Yopui Inang Preses, ayo, iya. Kita akan bisikan pengaluan bunga, iya. Naparjolo, tu, opung, eporus, dohot, inang. Ayo. Ambil, iya. Iya, kasihkan opung, iya. Horas opung. Ke opung boru. Ayo, ke opung boru. Opung baru Maria, iya. Salam opungnya. Horas opung. Iya. Sekarang ke Inang Preses, Inang Preses, Inang. Iya. Horas Inang, ya. Horas Inang, iya. Ke Amang Preses, iya. Dari sini, iya. Horas Amang gitu, iya. Pinter. Oke, sekarang ke Amang Pendeta Resot. Amang Pendeta Resot, mana siapa yang kasih? Amang Pendeta Resot. Horas Amang. Iya, salam. Ke Inang Pendeta Resot. Iya. Oke, selamat datang. Opung, anak-anak ini rindu mau berfoto bersama dulu dengan Opung. Ayo hadap sini sayang, hadap sini dekat Opung yuk. Sama iya dekat Inang Preses, biar berfoto bersama. Kasih senyum cantiknya ya, senyum, senyum yang cantik. Ini akan kau ingat seumur hidup nanti ya. Iya sudah berfoto dengan Opung Eporus, Opung Boru, Inang Preses, Inang Pendeta, Inang Amang Pendeta Resot. Iya, oke. Terima kasih. Selanjutnya, ya sudah saya. Senyum. Oke, ayo anak-anak kembali ke tempatnya. Iya, selanjutnya kita akan melanjutkan dengan penandatanganan prasasti dari sini Opung. Silakan Opung, iya. Dari sini Opung. Launching rumah kantor Huria HKBP Tangerang Kota yang dipimpin oleh Opui Eporus HKBP. Inang Purnama mana? Ya. Launching, ya, yang dipimpin oleh Opui Eporus HKBP. Kita akan menyaksikan bersama-sama launching rumah kantor Huria HKBP Tangerang Kota. Iya, tombolnya Mang. Iya, mari kita bertepuk tangan bersama-sama. Iya, selanjutnya penandatanganan prasasti. Yang pertama kami minta kesediaan Amang Ketua Panitia Pesta, Amang Sintua Lindung Nainggolan. Selanjutnya bersiap-siap Amang Ketua Panitia Pembangunan Amang Sintua Juara Wesyahaan. Amang Sintua Juara ada udah si pulpen Amang? Ya. Selanjutnya Amang Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Amang Pendeta Sabar Maringan Manulang. Selanjutnya kami minta dengan hormat Inang Preses HKBP Distrik 21 Banten, Inang Pendeta Sumihar Sinaga. Dan selanjutnya kami minta dengan hormat Opui Eporus Amang Pendeta Dr. Victor Tinambunan.
Iya, terima kasih Amanginang. Prasasti penanda tanganan prasasti telah selesai. Iya, diabadikan sebentar. Sah launching kantor dan rumah Huria dan penandatanganan prasasti. Selanjutnya kita akan melanjutkan pemotongan pita memasuki kantor Huria yang baru. Kami minta kesediaan Opung Boru untuk menggunting pita. Iya, silakan Opung menggunting pita. Memasuki kantor Huria yang baru. Jadi Akamanginang sudi perhala duduk ruas ni HKBP Tangerang Kotaon, nuaing naik resmi buka di bongoti kantor HKBP Tangerang Kotaon. Anggiat marhite-hite kantoron, lamu dumengga pakobasion di tonga-tonga ni hurion, gabe paso-paso tu sudi ruas na met nama godak satu lansia nang aka perhala DP. Alani tauka makan toron di bagasan goar ni di bata ama anak rotod di perbadia. Amin. Jadi ubaga dosia katornya urus katoroko ida. Oh amang pimprona teh, horas mamang. Masuk tuh gereja nama Opong. Iya. Totong mahita prosesi songon barisan nakiningan. Iya, marbaris mahita musia Amanginang, parhalado na niuluhon ni Opui Eporus, laho bongot mahita, tugareja, laho mamuhay parmingguota.
Hurian itu hatta naeng bongota tama para minggota di pesta sadarion, pesta pembangunan, dohot penggalangan dana, pahebakon alaman ni huriata, nani luhon ni pimpinan ni huriata, jalan naeng masuk ma prosesi, ima opue boru HKBP, rap dohot opung boru, preses HKBP distrik 20 Sada Banten, dohot pendeta resort rap dohot full timer, dohot suri perhalado, laho majakon nasida, jongjong mahita saluhuna.
Hudul mahita saduhuna. Horas jalagabe ma dihita. Ditupak di pasu-pasu ni Tuhan debata ma hitaon sude. Ruas na met-met, na magodang dohot na tua-tua. Hamu amang dot hamu inang, hahaanggi dot na pinaribot, paroha nauli na hinaholongan ni Tuhanta. Marlas ni roha do hita sadarion mamuji Tuhanta, patupaon pesta pembangunan, dohot papungu tupak laho manuhor lahan di HKBP Tangerang Kota. Tongon di tahun transformasi di Minggu Rogate. Sinondangan ni tema manangyakon hasonangan ni huta. Dohot subtema HKBP Tangerang Kota masiurupan pabidang alaman ni gereja. Dohot mangaradoti hasonangan ni huta. Tahalason do akasi lehon-lehon na mauliutus naong itajalo sian debata. Alani i robe mahita marsomba tu adopan ni debata. Mardongan pamujion dot roha mauliate. Tu debata si tolu sadai. Ima debata ama anak dohot tondi parbadia. Rapma hita sisada tangiang, sisada porsiaon mangido tua sian debata. Onpe amang inang padoal pargosi, alu-aluhon ma tu debata sitolu sada. Ima debata ama anak dohot tondi parbadia. Alu-aluhod damang dainang matu debata panopay, napatuat asini rohana, jala nau pasu-pasuhon ragam ni pasu-pasu pardagingon, dohot partodion, tusaluhut ruas ni huriana. Alu-aluhon damang dainang mamuse tu Yesus Kristus. Malim jala Tuhan si palua naong manaon na porsuk. Jala pola mate tarsilang. Asa malua jolma na porsea tu ibana sian hamatean dohot sian dosa. Alu-aluhod damang dainang ma, dohot tutod di parbadia, tod di pangarajay, tod di pangapul na sumurungi, naro siyan debata ama, dohot siyan Jesus Kristus anakna, na madjow huriana tu parsaoran na badiay. Alu-aluhon damang dainang betutu tu debata si tolu sadai. Ibanado hasatan ni salut sobba pamujion. Dot mauliate ni rohanami di parmingguon. Dot pesta pembangunan sadarion. Natama si tutudo hami pasat parbue ninan huula hami.
laho manupai pesta pembangunan ni Huriana. Siala godang do pasu-pasuna naong hujalo hami. Ai ibana do mulani jol manang nasa namarhosa do duhut narata. Ibana do mual ni panggabean dot parhorasan dihami salut na pungon. Nuaeng penunga rade hami marsomba tu ibana marhite ende pamujion. Atong baen damang dainang ma uning-uningan ni edde soba ma Jahoba debata marende ma hita.
debata ama. Dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni tondi parbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhani. Pajou jowon munama au. Lau martangiang tuau. Jala tangionok kuma hamu. Jala luluan munama au laos jupak kamu. Molo tung dilului hamu au. Sian nasa rohamuna. Jadi jupak kamu ma au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Holan alani asiniro hamsabingdo. Ubahen na tarbahek kami marpungu di jolom. Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehonomu do na pinangido nasida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami. Tangihom ma pangiduan nami. Lehom ma natau hanguluan nami. Lehom ma dihami saleling dihasianganon. Parbinotoan dihasitongami. Doho dihanguluan saleling-lelengna. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Tangio kamu mapatik ni debata na tersurat di buku Galatia onom ayat 2. Masyurupan mahamu mamorsan akan nadok-doki. Imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Atong rap mangidogogo mahita tuado pani debata laho mangulahon patik nai.
poti mado sata nagodangi tua dopan ni debata. Ta pauduk bema rohata martangiang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalana badia. Amanami mari teite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom. Hui lala hami, rikot doa sini roham, disalut hami halak pardosaon. Alanido umbaen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu para topot tami, tung na jot-jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean ni akapar dosa. Alai hamu baon ni rohanado lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhan nami, dohot pangalau sion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon ni toddi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di goarmu nabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Romahamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nangpe rara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk di minggu sadarion imana tarsurat di ulaoni apostel 10 onom ayat 10 sia tolhas tu tolu puluh opat. Tajama marsikat sorin. Alaidung di ida iduk somang nai na soadong be pangomoan si Rimon sian paropuani. Ditakup nasidama si Paulus dot si Silas. Disarat ma tuonan tu joloni aka pangarajai. Di barita hoddo adat naso jadi jaloon manang ihut tonon nami,
ai halak rom dohami. Jadi dung leleng dilisingi, didabu ma nasida tu hurungan. Didokon ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Alai mareak tongaborng ini, martangi yang masih Paulus dohot sisilas mamuji debata, dipatangi-tangi akan natar hurungi. Gabe tarsunggul masih jaga hurungani, jaladung di ida talak do hape akapituni hurungani, di sitak ma podangna naeng manikot. Ai diripu naong ma porus aka natar hurungi. Jadi di pangido mapalito, dungi marlojong maibana tu bagasan, manukap tu jolo ni si Paulus, dohot si Silas, huhut akadot-dot. Jadi didok nasi dama, haporsiai ma Tuhan Yesus, asa malua ho dohot isini bagasmi. Jadi manigor dialap manasida borng ini, diburi ma bogas ni licing-licingi, dungi pitor tardidi maibana rodi sude nasida nasaripe. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Ta tindakon ma hapor siaotai songon na hina tindakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di bata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit hotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahoba nasasadai,
Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di haupinar silang, na tua tu banua turu dungi tanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manai tu surgo, laon dulu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di simaibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di ton di Porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panyalak Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia tai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate, dohot yang ngoluan na sora sudah. Amin. Tabege matikting na masa di Minggutta Sadarion. Titing di hurian itu hatta HKBP Tangerang Kota, Minggu 25 Mei 2025. Romawi na Parjolo, Guarne Minggu. Guarne Minggu tasadarion ima Minggu rogate. Doho topik Minggu manang yakon hasonangan ni huta. Romawi na paduahon, titing na maragam, na Parjolo. Titing babagason, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu babagacon ma, Gilbert Sem Sandro Pasaribu, anak ni amang situ halason Pasaribu, tubuh ni inang Roslina Simanjuntak, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, Wiksada. Dohot Orwana, Widi Yanti Oktavia Pangaribuan, Boru ni amang Maurid Pangaribuan, tubuh ni inang Lamria Panjaitan, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, Wik 5. Nungamat jalo partupolon na di hari Sabtu, 17 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul sia wib. Napaduahon. Pesta peresmian kantor Rumah Pastori dohot penggalangan dana pembelian lahan gereja. Sadarion Minggu 25 Mei 2025, di Patupa Huriat ada pesta peresmian kantor Rumah Huria dohot penggalangan dana. Lau pabidang alaman di gereja. Jalan manguluhon parmingguon ima opuye porus HKBP amang pendeta Dr. Victor Tinampunan, Magister Sekret Teologi, masuk pukul 8 wib. Na patuluhon. Pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 29 Mei 2025, patu paun ni huriat do pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Do mutusi jadwal parmingguan umum tapa tupa holan tolu hali. Ima parmingguan pukul onomwib bahasa Batak. Parmingguan pukul walwib bahasa Batak. Parmingguan pukul 10 wib bahasa Indonesia. Parmingguan sekolah minggu tapatupa holan sahali. Masuk pukul 8 wib. Napaupat ton. Maka tidakon haporsiaon dohot marulaon nabadia. Di hari Kamis 20 Mei 2025 di parmingguan pukul 8 wib. Di Patupa Huria do makatidakon haporsiaon tu pitu pultulu halak yanakon naung maddohoti parsiajaran tahun 2024-2025. Jaladong sipul
acara makatidakon haprosyaoni. Tapatu pado marulaon dabadia tu namat dohoti makatidakon haprosyaon dohot keluarga. 5. Para jamita tamu. Di hari Kamis 20 Mei 2025, nama kubasi para mingguan pukul 10 WIB, Ima Inang Pendeta Riswanti Panjaitan, Magister Teologi. Saluhut ruas parhalado, dohot pangula nagok tiki pasahaton mauliate di Pakubasion Nasida. Napaunopon, para mingguan minggu keluarga. Di hari Minggu sada Juni 2025, di Patu Pahuriata do para mingguan minggu keluarga, di Ganuk para mingguan. Jala di Patu Pado papungu pilihan keluarga, marahiti amplop naung di para di Huriata tu Ganuk keluarga. Imalau tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu naroon. Rap sahudulan ma na sa keluarga, jala macohok majolo para minggu remaja dohot para guru malua. Tapasahak ma pilihan sadaa dohot sadabi adorang jamita. Jala pilihan 2 dohot pilihan keluarga marhiti amplop di pasahak tujolo dong sipul jamita. Na papituhon piket bulanan. Ia nagabi piket bulanan di bulan Juni 2025 Ima Amang Pendeta Sardono Siburian Sarjana Teologi. Napa waluhon. Surat undangan perlombaan Pokal Solo Rogati Idol 2025. Di Jalo Huriata do surat undangan Sian HKBP Rogate Perumnas Sada Tangerang, laumat dohoti perlombaan Rogati Idol 2025. Dia karuas na berminat, bui mamak kubungi sekretariat di jan kantor ni Huriata. Napasyahon, perayaan ibadah Paskah Raya AKBP wilayah Pulau Jawa. Di hari Senin Manang Marsugut 26 Mei 2025 pukul 8.30 WIB di Patu Pado ibadah Paskah Raya HKBP wilayah Pulau Jawa maringanan di Pelodrom Rawamangun Jakarta Timur. Domo tusi sinosohon tu sude ruas pangulan agokti kidok parahlado laumat dohoti ulaune. Namangihut koinonia na parjolo. Kunjungan gerejawi Kor Ina Kamis. Di hari Minggu sada Juni 2025 di Patupa Punguan Kor Ina Kamis do kunjungan gerejawi tu pos para mingguan sektor Pandeglang HKBP Serang maringanan di aula TNI Angkatan Darat Yonif 320 Badak Putih Pandeglang. Nani uluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauruk dohot inang Pendeta Sihol M Simamora Sarjana Sains Teologi. Namangihut marturia na parjolo. Rapot marturia. Na di hari Sabtu 24 Mei 2025, nunga di Patupa rapot Dewan Marturia sedistrik 21 Banten, maringanan di HKBP Serpong. Ya utusan nama dohoti sian Huriata Ima amang situa Kutwil Simanjuntak, amang sintua hasudungan butar-butar, dohot inang Leni Boru Simbolon. Namangihut bidang diakonia, na parajolo ucapan selamat. Sude pangulan agoktiki, parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh, tu 22 halak ruas ni huriata, dohot selamat ulang tahun pardongan saripion, tu 15 keluarga. Idok hatan itu hatta. Saya dilehon matuho, si subut roham, jala di pasaut nasa sakami. Psalm 20 ayat 5. Tua karuas ni hurian atongon di bagasan parsahiton. Saya ditupakot tuhata magugu do hai pason tunasida. Didok hatan itu hatta. Saya homa pamalu mau ale jahubah. Asatung malum huhilala. Saya homa mangurupiau. Asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-pujiokku. Jeremia bidu 17 ayat 14. Songonima titing di minggu tasadarion. Dia katiting naso jinahahon waing.
tajahama di buku acara digital naung saha tu grup uya ganup wik. Mularong akana hurang takas di panuratonon dok di pacahaun ni titingon. Tapa takas ma tu perhalado di wik tabi. Manang tu sekretariat ni huriata di diki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatama pakubasion ni huriana. Jala di pasu-pasu manang perhalado. Dohot sudi ruas lau patu pahon akau lau nadingkan di huria bain sangap di goarni tuhatta. Horas. Maredema hita huhut papungu pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2.
batana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tuhita saluhu na diholong itu hata, hita na di bagasan gerejaon, nang na di gedok sekolah minggu, na di luar, suaksoni manang akamanami nanami, nama dohoti ibadah tahun marhite live streaming, di bagasan pujian tutu hatai macalas roha manginang odope perjolo sahali, marhubas di Huriata HKBP Tangerang Kotaon, so nata bigi tikting nakini besar diri padita Victor Tinabunan, tarhira madalani satong tahun, dung dilantik gabe purus kamanginang, jalainat tadi son baru pangaribuan. Jadi sian sudi mahami pimpinan nomor hubas di Piaraja pasahaton tabe horas-horas tuhamuna kamanami perhalado nang ruas ni hurion. Horas mahita salukna. Nuai ngamu kadongat takasma tajakon barita nauli jamita sadarion tarsurat di Jeremia 20 sia ayat pitu saat rodi ayat 14. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaini. Jala tanya kau kamu nasida tujahuba. Ai molo marhasonanga kutai marhasonanga madohot tamu. Songnodo hatani Jahoba Sebaot debatan Israel. Unangolo hamu pototoni panurirang muna manak pangaruding akan na ditonga-tonga muna. Jala unak patangi-tangi hamu nipi, akka nanipi muna. Ai si pauto-oto do sinuri rakon nasida tuhamu, marhite-hite kuarhu. Dangau marsuru nasida, ninna Jahoba. Ai songonoddo hatani Jahoba, mulodunggok na 70 tahun di Babel, batakku mahamu, dohot pasitok tuhamu baga-bagaku nadenggan asa mabuah kamu mulak tuingananon. Ainung ngatakas huboto sakap akan nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamaguan asa au mangaleo tuhamu ujung ni hinalungut muna. Jadi pajuju muna mau huhut lau hamu martangiak tuau gabe tangi honokku mahamu. Jalalulua muna maau laus jupa kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupa kamu maau ninna Jahoba jalamulak bahenokku akan terbuak sia kamu. Jala papungok hamu sian saluhu bang soparbegu dot sian saluhut inganan haab bolongam muna nasailaon nahubaini ninna Jahoba. Jala mulak kamu buanokku tuinganan habur hatam munahian lau terbuang. Ido sahatna. Amo kadongan bongok mahitan waeng songo ditik-tik tai tu minggu rogate. Jala nunga somal nian tabigi hataon jala hatorangan nape sudidu hitau botosa. Rogate lapatanna martangiang. Alai saotik taparata akamanga kenang songo dia mulana minggu rogation na julu. Asa bui umura hita mangatusi mangalapati di partikyatan waeng. Jadi amu kadongan molo minggu rogation nunga mamuka tahun 470. Jadi lebih 1.500 tahun nasalpu. Ia sibot cirina penyebabna ujui masama bencana alam dahsyat. Luar biasa posana. Nama baen gagal panen di hati-hai. Sialani di suara hosahalak pimpinan gereja ma dakpola ta apil guarnon asal ma maknanai mamertus guarna bisok mamertus. Asa sude perhala dodok ruas ni huria patupa parpuasaon dohot partangiangon. Anggorogate sasitongna lapatanna di hata Latin memohon
mangidohon. Jadi berkembang ma tupudian niari rogatei gabe partikian martangi yang mangido tu debata asa di pasu-pasu natinopana portibion bebas yang akka bencana termasuk mamanangyakon akka suasuanan nagabe si panganon hanguluan ni hitajol manang natinoppa ni debata. Ido ang gumbulana. Jadi rogate dimulanai pertanyaan donian alai secara khusus ma pertanyaan onon tu hinauli tu kelestarian ni alam natinoppa ni debata asa unang masa bencana. Asa sonak so haribu-ribuan natinoppa ni tuhatay nang jol mape. Jadi akamang kenang matsaya pit si tutudo minggu rogate sadarion nak tu partikiat tanuay. Alat songon nataboto takas sian 10 ancaman secara global nuaing di Portibion, krisis ekologi manang nasomal tabege climate change manang perubahan iklim, omma di urutan perjulu sia 10 ancaman terbesar di sadok Portibion nuaing. Terancam dohita mangenang nuaing hinorhon ni hasisiga ni natinoppan itu tahun. Lamu mohop Portibion. Jala secara sederhana aka ahlita pakarta to ya tusido molo naik suhu ni Portibion meleleh ma es di kutub jala molo meleleh es di kutub manigor nakok ma permukaan air laut. Jala molo nakok permukaan air laut, hidup benadong perkiraan dalam waktu yang tidak terlalu lama akan ada begitu banyak kota di dunia ini yang akan tenggelam. Jala diprediksi dosa dan najonok tuhitanwa yang Jakarta Utara, yang kemungkinan besar tidak terlalu lama itu akan juga ikut tenggelam. Kalau permukaan air laut naik dan tanah turun, alanya kebangunan dohot mengisap air tanah. Jadi matsai posado nuaing sada masalah na ubalga di hasianganon taringot tu krisis lingkungan hidup alani pemanasan global dohot perubahan iklim. Jala songon HKBP hita kamanginang tinggal hita di Indonesia on. Bohado hita sariko takas hita martangiak tutuhatai asa siding hita sianak bencana. Alana Indonesia on sangat do mang napiga tahun nasalpu adong do kejuarata Indonesia on na negatif taringot tu krisis mana kerusakan di Portibion dia main sangat do hita manginang Indonesia on juara 1 sedunia dalam hal laju penebangan hutan tercepat di dunia. Juara 1 sedunia. Pahabit Cotobak. Jala sanga do hita Indonesia juara kedua sedunia dalam bidang penghasil sampah plastik. Jadi tapa manak be mahuhut. Nuang dak kula di meda be amplas. Nagirgira kita alak batak dak kuoto hamu itangarangon wado marpesta nuang marpalastik do kena taun nang naraku do. Edi di bengana soy mulai do benga masuk tu palastik atong au. Dak tapi kirun hasuhu to sotong mailan non hurak si panganon. Jadi dak kula di medan musei bedong amplas, ngasa hatu dia amplas ima ama plastik. Tong sema buan aha si anak kapar pesta rupani. Jadi juara 2 hita manginang HP plastik itu bisa terurai kembali dalam kurun waktu 500 sampai 1000 tahun. Itu benar sega laut. Marmatea nak ikan di laut ala dikonsumsi plastik na terbuang. Jadi ima kejuaraan di hita na negatif. Alianggo Tangerang Kotaon adong na positif alai sodo si tua juara si ahana teh. Anggo ina denggat doi. Alayom manuaik pergumulan na manginang. Sahat tunuaing gabi songonima kiada ni Portibion ancaman terbesar dan kita sudah menyaksikan mengalami bencana demi bencana terjadi di Portibion di Indonesia.
Jalalo salani ido sa sitong na HKBP di konfesitai diodol ho situtudo tugas ta HKBP lao merawat alam ciptaan Tuhan. Jala macet orang do nang dikonfesi pengakuan iman HKBP kita menentang segala usaha yang merusak lingkungan. Jadi maciapit situtudo akamang kainang mingguro gateon manungguli hita ala dimulanai tangiang asanggiat siding portibion sian bencana lausi manuaing di tonga-tonga ni parukilon secara global do Indonesiaon nang hami narosiat tanobatak na marukil nuaing di kiadan lingkungan hidupon tuk takasma barita naulion di mingguro gateon tapar saulihon hatani di bata jala iman nuaing na tatangihon marhite-hite barita nauli na uktabigi sia Jeremia 20 sia. Hirong matulu manginang nanaing takas nian suan turohata bui menjadi bagian kehidupan kita keseharian kabar baik kabar sukacita marhite barita naulion. Na perjulu hamu kadongan ima tugasta songonan idok diturupuhon mengusahakan kesejahteraan kota. Ido naking dimulana diat pitui usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang. Berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Nina di hati Indonesia ayat pitu. Ama kadongan anggotikki di patu begehok kataon sardok hirana maralo doon tu kebiasaan dang apalah tabu begion ni halak jauh di hataon karena apa? Hanya untuk mengatakan saja untuk mendoakan mengasihi musuh itu sangat sulit. Holam madok pe karena pada waktu itu ada satu prinsip kehidupan kalau itu musuh ya memang harus diperangi, harus dimusnahkan. Idong gona somal tiki alai suaran itu hatai marhite-hite panurirangna disorahon supaya mereka walaupun dibuang dan mereka sengsara, tetapi seperti firman Tuhan ini mereka terpanggil untuk mengusahakan kesejahteraan kota dan juga ditekankan berdoa untuk kota itu untuk kesejahteraannya. Artinya mereka tinggal di tengah-tengah manusia yang memusuhi mereka. Sebagai tempat mereka terbuang. Alanima ngatibu sasitongna marhite-hite panurangope. Bagaimana orang-orang percaya kepada Allah itu harus mengampuni. Walaupun mereka ini terbuang oleh musuh-musuh mereka, ditawan oleh musuh-musuh mereka. Panggilan sebagaimana firman Tuhan ini supaya mereka juga mengampuni karena kalau mereka untuk mengusahakan kesejahteraan kota, mendoakan mereka, itu artinya di dalamnya termasuk untuk mengampuni. Jalai dunang barita nauli, jojo tu ita sudi kadongan saha porsiaon, supaya kita ini juga yang mungkin dimusuhi oleh orang lain, kita menerima yang tidak pantas, tidak patut dari orang lain, tetapi kita tetap terpanggil untuk mengusahakan kesejahteraannya, untuk tetap mendoakannya, yang sekali lagi di dalamnya ikut mengampuni. Aladok sada kata bijak, songonon, apabila ada orang berbuat jahat kepadamu, dan engkau tidak mengampuninya, maka engkau menambah satu lagi orang jahat di dunia ini, yaitu dirimu sendiri. Jadi ido hinariko ni mengampuni orang yang berbuat yang tidak baik, yang melukai, yang menyakiti. Kita sendiri, tugas kita untuk mengampuni. Jadi nuaing sinukum majuta sudi nuaing napungo na manginang, do takadongan na live streaming, tengok beju satokin. Hiradonggo nuaing natunga pala maol diampuni ho ala songoni mapabahenanna mace hacit mabbe terluka perasaan atik tungadong didak katik kinasalpo
Alahia songonon, rotu padita, nandag Tangerang Kota, di nganan nasinggon. Didok, amak padita, anggodo na sa sadaon, sadok sobak ko amak padita, tukso bui duhampunin na mana. Hacitia pabahenan na. Jala terus terang mamak pedita juga dihadua tusur gonyo bayo nau tu naroko petaho ini mana. Asal monok pajupang au dohotonin na. Imalan ni posana. Jadi nuaing jauh-jauh tu bangsoon ya yang menawan mereka juga supaya diusahakan kesejahteraannya supaya didoakan. Tarsongoni manang dingulutau namang inang bisa saja ada yang betul-betul sulit kita ampuni. Ala mungkin menurut ukuran kita terlalu menyakitkan tindakannya. Tatangnya ko mamanginang, buas mahita mangaleon pengampunan tatangyakon. Karena apa? Sakit hati itu, kebencian itu terlalu berat dibawa-bawa. Ida hita manginang isep hita nasi menyimpan sakit hati, kebencian, dendam, itu juga akan terpancar di wajah kita. Aura sukacitanya akan hilang. Ini bisa son akadongan umurna 50 alai wajah ngahira 70. Molo saya sinipan acik niroha karena tidak bisa berdiam dalam satu tempat di hati kita ini. Di satu segi ada kebencian, dendam, kemarahan, dan sukacita, damai sejahtera. Tidak bisa tinggal dalam satu tempat. Oleh karena itu, kalau kita ini mau hidup bahagia, damai sejahtera, sukacita, tidak ada pilihan lain kecuali membuang sakit hati, membuang kebencian, memberkati orang-orang yang melukai, menyakiti kita. Alirong madok portibiod do pehita, dangi benua gijang, jolma do pehiba, dak suruh-suruan. Sotuk salah hita manginang, hataon, dak tu suruh-suruan on. Hataon dak di pasahat tu jolma na di luar di portibion. Alai hatao sahat tu hita jolma na di portibion do pe, sahat tu hita jolma dak tu suruh-suruan. Alanido asang giat marhite-hite seruan, usahakanlah kesejahteraan kota yang bisa beragam perilaku, ragam latar belakang. Berdoalah untuk kota itu, termasuk yang lebih penting penghuninya, orang-orangnya, betapapun orang-orang yang ada di dalamnya, betapapun mungkin ada di antaranya yang melukai, yang menyakiti. Asa sonang ngoluon di bagasan pangramotion itu hatta. Imana perjulu na paduaho na makarongan marhite berita naulion, kita menerima satu jaminan dari Tuhan. Na papostro hatta lau madalani ngoluon si ganupari. Huhilala adong domang napiga siak kita menghafal di luar kepala jala ibasa diri sejak lama sudah mendengar khusus ayat 11 ini. Dan biarlah hari ini Bapak Ibu kalau bisa betul-betul ini kita hafal dan lebih dari itu sangat-sangat terpelihara di dalam hati kita masing-masing. Saya lebih menghafalnya dalam bahasa Indonesia ya 11. Sebab aku ini kata Tuhan, mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, supaya aku memberikan kepadamu hari depan yang penuh pengharapan. Luar biasa jaminan siat Tuhatai bahwa dia punya rencana dan rancangan yang baik kepada orang-orang yang dikasihinya sejak zaman Israel dahulu kala, dan termasuk kita semua yang hidup yang dikasihinya hingga pada hari ini. Jadi sakap nauli do sakap ni Tuhatta tuhita. Dia mahatari dan nyona manginang. Kalau rancangan Tuhan itu rancangan yang baik kepada kita, tarsongo dia mahatari danna dingulutta si ganupari.
Pastido molotakason sian nasarohatta mengaku sakap nauli sakap nituhatta di ngoluta pastido ditubuhoni dihita las niroha. Ulu-pulu sukacita. Yusuku majuhita nuaing amanginang napungon, buah amanginang las dorham nuaing. Ya dong nama las na. Jadi las tiroha tarida doi toksona do aking aura terpancar doi sa perdopahan amanginang. Jadi tersongono amanginang omma pa 20 halihon hupamana tiki par minggu di HKBP. Anggo di distrik Bantenono do pinak proses. Heado inangor di DKI dope ngahiatong rapak di parminggua kami ngahiatong di bereng inak pareseson di Bonapasugit di Mangnapiga HKBP tarsongod dia mama mereng kadar sukacita las nirohanya kadongan na marminggu tarida memang inak siat tiki maredde hita jadi da maredde mehita nakik tede jo satokke dong bu tidak de tanah perjulu nakin halaman 4, maredde mahita naking 525. Sombama Jehovah de batata, amen haleluya. Molonung marsoba haleluya sa sitongna guarape memuji Tuhan. Ikut tarida aura sukacita siap perdopahan. Jadi setung dia joro hamuda nakik tike maredde hita khusus hupamana tita sudina bungon. Mamuka siya turu sa hatugijang na terjangkau, hira tulu horong mahita nakik-tiki maredde. Horong na parjulu ima ngamaredde ditarik song leader alay nanggoa palautik pa mga nidang yukap. Sip, tegang. Iso do pihala na nuaing. Ibereng muse tuau. Alak pula huguari sa jolona te. Iso do pe. Ima nakik sa horong. Adong do horok pa dua hon naking agak maredde do yuka do pamangan aleda nga pala tusi rohana wida. Sombama Jehovah dewatata. Inna mana muse. Da nga pala mengalir sian roha da nga pala terpancar betul-betul songon hatan ide. Amin haleluya. Ope tong do bagasan do pihalak nan wae kuida. Tong do berek tuau nuaing. Ale dong mana patuluh mayoritas mulia tema. Kubereng do kenat taison naking. Kubereng nasida apalagi na manguluhon edde. Kubereng satu son. Betul-betul bersemangat. Adong do mabet tangan na songonon adong do sipatuna agak dihentakan songon hatan edde tong. Sombama Jehovah de batata. Amen haleluya. Uhut tarida aura sukacita siap perdopahanon. Anggo mulia tema Tuhan, naro aku godanggo Tangerang Kota nama lasirohan naro aku rumani. Jadi nuaing hamuna na mulai masuk nakik song na tegak tong, gue bereng nangarong berubah, na waro naing. Arong do bisa ada dua nuaing isok ku berek pardopahan ibu ratian. Ayah ada pikir hamu manginang. Sedia teh biaya ni pembangunan nahon. 3 miliar, 3,5 miliar. Jadi hubereng molo songono yang borak na sahira amat todo menangguk si tulu 1,5 miliaron wae. Las marohata masih rupa dohita. Unang magolas ni rohata. Jadi songoni marupanya manginang molo songonon hatan itu hatai jaminan. Na sa ijot say holan na tarsurat di Bibilon tajahadonian. Alang go sadarion nakamanginang betul-betul mahatan itu haton meresap satu rohatta perbagasani sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu nina tuhatai yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Pasti do molosian nasarohatta mangokuhono dia dopan itu hatai gola si roha do ita mangina. Jalau si naik suatu nota tua ke anak kotaon remaja pemuda. Di nama pesta pembangunan kita nuaing nacai nauli do pembangunan fisik alai terutama bohado kita membangun asa takasuan turuhannya ke generasi muda tahun
Hatan itu ata asa gabia kapar hapor siaw natang natugu nasida. Alani hubereng disodok kana kota permisi majotokin anak-anak kami yang kami kasihi sepenuh hati. Saya mau mengajak kita dulu anak-anak kami yang ada di sini sekolah minggu remaja pemuda, tolong sama-sama berkomitmen dulu hari ini. Karena kita percaya rancangan Tuhan kepada anak-anak kami adalah rancangan yang baik, bukan kecelakaan. Rancangan Tuhan kepada anak-anak kami memberi masa depan yang penuh harapan. Karena itu biarlah anak-anak kami bertekad hari ini. Tolong ikuti apa yang saya katakan. Anak-anak kami yang di dalam, di luar, anak-anak sekolah minggu remaja pemuda. Ikuti apa yang saya katakan. Aku percaya Tuhan mengasihiku. Ya, sama-sama. Kurang semangat sedikit ya, lebih semangat opung lansia daripada anak-anak. Lebih bersemangat sedikit, kita ulangi. Aku percaya Tuhan mengasihiku ya. Karena itu aku bertekad memiliki 3 tinggi 1 rendah. Tinggi iman, tinggi ilmu pengetahuan, tinggi perbuatan baik, rendah hati. Anak-anak kami yang kami cintai sepenuh hati. Kalau ini tekad komitmenmu hari ini, menempatkan iman nomor 1 karena Allah memiliki rancangan yang baik, yang indah, bukan kecelakaan tapi damai sejahtera untuk masa depanmu. Percayalah, itulah kunci suksesmu di masa depan dalam tuntunan Tuhan. Yang membuat kami orang tua opung, berbahagia, memuji Tuhan karena anak-anak yang kami lahirkan sungguh-sungguh beriman yang teguh kepada Tuhan karena rancangan Tuhan kita itu adalah rancangan yang indah dan yang baik. Yang ketiga, yang terakhir, soalnya meluk terakhir manigor songona lebih bersemangat do. Jadi terakhir namanya nomor 3. Ya seperti nama minggu kita ini dan berulang kali dalam firman Tuhan ini menekankan tugas ta martangiang. Ido ayat pitu, lausido di ayat 12. Hujaha salinai, hata tangiang naking di ayat pitui, ngatajaha, alai di ayat 12 didok. Jadi pejujumu nama au, hut lau hamu martangiak tuau, gabe tangi honokuma hamu. Molo martangiak kita tuhat taido mangalia jaminan tangi honon nahita. Alai ikon takasi tutudo molo rancangan itu hatai naking rancangan na indah. Ikon hita do menyesuaikan diri tutu hatai marhite-hite tangiakta. Dak tu hatai menyesuaikan diri tu kenginata. Jala di dalam tangiak kita ikut sai ikut takas songon padok ni tu hatta. Tu hatai do madok molo martangiak kamu buhari natahe unak kamu marnoni-noni martangiak songon si pilibegu. Jadi tersongonod do pertanyaan namanginang molo martangiak kita secara pribadi di bagas tabi hita pa dua-dua do tuhatai, boy do lebih merdeka hita, gajak pe satu ngabor ngipe boy do amanginang, mardongan ilu-ilu hita martangiak tu tuhatai argado di tuhatai, dengan bahasa bebas pe hita mengungkapkan isi ni rohata tuhatai boy do ale molo martangiang di parpunguan, di parmingguo, di pertangiangan, di paradatan, di akaulaon. Basongon hatan itu hatai do. Unang marnoni-noni. Hupamana di bamanginang naparpurion hita namar hakabepion parhalado manang ruas pe namar tangiangon olo hira satongani umur na liling namar tangiang. Jadi molo 40 tahun umur na 20 menit mau martangiang. Naik usia 50 tahun, martangiang mohon 25 menit. Jadi omma kami perhalado pe mololau paciun ono 24 tahun, olo do martangiang 32 menit.
Jala memang adong dutung na tudongan, nakana molhiam modo mijabuna tiki martangiang gabi muratar podong. Jadi kot sahat do tuson, tapi kiro dangalani gajang na, dang na ikok kita pa buaho detil tutuhatai asa di boto tuhatai songol dia parsoriota pergumulata. Apalagi mamolo manopok namar sahi rupani, ngapo sanga di infus. Badungi martangiang songon natadok nakik perhalado ngumur 24 tahun 32 menit martangiang naramu rumah sakit. Unang-unang habis martangiang amin ngaping sabbe na marsahiti. Ala ni gajangna. Tua kadong aku perhalado torok do situa di son 100 lubi. Dia ka pesta-pestata. Ngajam 2 lau mangan pinasaha matu perhalado mabait tangiang mangan nin natak kasia de dok tangiang mangan. Ala gabe tangiak pangodianon. Ipa jojor sudah gajakian. Dungi perpudina itangyak ko masih panganon alan digajang na amen ngasidung mangad do ngade balane gajang na. Jadi sahat do tusi hatan itu hatta do molo martangiak kamu unak kamu marnoni-noni. Di rumah sakit jepek tangiang dang morus itu huneya manginang dia dopan itu hatai. Ala ibu ado asang giat di bagasan hapor siaon tapa sahat. Jala di bagasat tangiang hotdo sada istilah na sena tabigi orait labora lapatanna ikos saurdo do partangiangota dohot pabahenata. Artinya doa harus juga diikuti dengan tindakan nyata. Hidup benarok padohan nama ciuli, doakan apa yang kamu kerjakan dan kerjakan apa yang kamu doakan. Maciuli dwe. Jala taingok do soma laka panonton YouTube. Tapi gitu sada padohan ni mantan presiden Indonesia namang Gus Dur. Jadi beliau membandingkan negara yang satu dengan negara yang lain di dunia ini soal bagaimana kata-kata dengan tindakan perbuatan. Jadi Pak Gus Dur berangkat dari Amerika, dia bilang Amerika itu banyak berbicara, banyak bekerja, masih ideal. Pindah Gus Dur ke Jepang, Jepang itu sedikit berbicara, tapi banyak bekerja. Adong do lima nai negara, dang apalah wingok bealai perpudi sahak ma Gus Dur tu Indonesia. Indonesia itu menurut Gus Dur, lain yang dibicarakan, lain yang dikerjakan. Jadi molo tadok nuaing kita katakan, ay kata-kata do tangiak tutuhatai, bamolo tatangyakot tutuhatai leo madihami hahipasot Tuhan iko saurdo do tupabahenan unang do tatangyakot kahipason ngatibo kolesterol aladang boyatan si panganoni iko saurdo do molo nuaing marukilak kana posotau de ba maul dapo jodoh tatangyakon balai kot tong do ang goholan di jabuna di mana. Jadi roha mutu gereja, akai anak kotei, tabat tu na posobulu ngamanginang. Tatangyakon alai, asa pajupang na sidai gereja. Asang giat dapat jodoh. Jadi ko saurdo do tangyak tu usaha. Jala molo tatangyak ko portibion nakin asa unang krisis. Buhado na tatangyak kono saurdot. Mauliate mga hubege barita siya distrihon. Nanaing benoni di sirhoma program daur ulang ngate nak preses tapatulus mesudi yang manginang asa buido mengubah sampah menjadi berkat molo nod di pasaut programon sudima manginang termasuk Tangerang Kotaon mendukung molo tatangyakon asa denggap pertibion tarida marhite aksi pabahenan alani salinai pangujungina tuk takasma hatan itu hataon tajaha sahalinai alai tung takasma meresap tu bagasarohata tau kui songon ayat 10 sadanakin ainung ngatakas huboto sakap akkana husakapi taringot tohamu ninna jahuba sakap hasonanga dotahe dada tu hamaguan asa au mangaleot tuhamu ujung ni nahinalanget tomuna sakap nauli do sakak ni tuata tu ita sudi
Tadalani mangulut to di bagasan la siroha haporsiaon na tugu dot semangat lau patupaka nauli na denggan mangasahon padonganion itu hatai. Amin. Ali Tuhan debata manami maulia te situtu marohanami diho ala sakap nauli do sakap mutuhami sudi. Jalang ulu nami sadariope Tuhan hataridaan ni nadi haholongi hodo hami. Atau ngali Tuhan dina mangalakka hami tujulu. Mardong atau koma hami ganupari. Molohodo ngan nami Tuhan margugu du hami. Las dorohanami jalabui pakyom mungulu nami. Gabe pasu-pasu patupa nauli na denggan tuakka na humaliang. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huhut tapapunguma pilihan amplop laus tataruhumma tujulu alai holan nadi gereja lantesadauma manaruhon tu altar salubina di inganan nabima pasahaton. Marede mahita.
Tatang yakom ma peliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo harorwan ni saluhut sileho-leho na denggan. Dohot nasa uli basa na moliutus. Hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok ngoliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa kijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say saut malo maniroham di banotongaon songon na di banwa kijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siya pari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tu todim. Udul Maita. Tes. Tes. Tes, satu. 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 Ya, sambil menunggu persiapan sian Opivorus